Estoy grabando, chavales. Pues Antonio, también lo que te he contado. ¡Vámonos! ¡Vamos, vamos, hace! Bailate un baile de esos tuyos. ¡Esa es mi churri! ¡Hola, mi churri! ¡Vamos, mi churri! ¡Hola, mi churri! ¿Qué razón tiene esta canción, eh? Dice la Aurora. Cada vez que le ponía esta canción en el patio, la Aurora hacía. Yo estoy esperando a que se baile el Ezequiel, que es un máquina. Es que la churri sabe. Pero es ahora sí, Ezequiel. Necesito más de ti. Yo solo te digo que las bodas me sacan por lo gracioso que suben los. Venga, venga, dale. Espera, Venga, que te grabo solo los zapatos para que te bailes bien. Uy, que va a llorar, pero ¿qué es? ¿En directo? No, No subas a ninguno. no, su primo. ¿Tú tienes para hacer directos? Sí. Haz uno. Que no tengo que hacer directos. Haz uno para Pero que no tengo datos. Venga. Venga, yo me pongo aquí. Si vamos abajo, sí, tengo datos abajo, allí donde pillamos wifi. ¡A venga! ¡Vamos! ¡Vamos! Espera. La verdad, si la fuera. Ya no la quiero. ¡Vamos, mi churri! ¡Toma! ¡Toma! ¡Ole! ¡Ah! ¡Qué máquina! ¡Y esa es mi churri! Parece que voy fumado por dar vueltas. Mira, había una paella que yo la quería mucho, que era como mi madre.